ya called sports imene timafika ndithu lolemba linali lonse pene timabwera pano kupatsani nothing but the very best in the world of sport. Leronso tabwera nazo nkhani zoti tikambirane pano. Nkhani zake ndizokamba nkhani yokhuza FDH Premiership imene ikulu msabata lachinayi tsopano kodi matimu akuyenda bwanji kufika pano. Team ya Masters idakatsogolabe kukhalenso khazikitsa mpikisano cha One Nation Division League atakukhazikitsa sabata latha pano patsopano masewero akhala kubwera bola za masewero. Tionanso nkhani zakunja kwa dziko lino kodi Arsenal the Gunners mwayi wotenga ukatsiri ulipo. Tidikire kaye tione kuti masewero ake akhale akuyenda motani. Ngakhale kumudzi Malawi chikondwerero chili mchimake tsopano kuti akondolere kuti timuyi yatenga ukatswiri. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi mu mphindi zimene zikubwerazi. Looking for the best sports live streaming teams? Then at God TV, we will offer you the best live stream of any athletic event at a reasonable price. One of the most reliable media teams for major corporations. The God TV. Tiyambe ndi nkhani yokhuza makamaka FDH Premiership imene ikulu msabata lachinayi tsopano pamene timu ya Masters FC ikutsogolera mndandanda wa matimu amene akutenga nawo gawo mpikisano wa FDH Premiership mu season ya 2025 makamaka 2026 mpaka 2027. Tukamba kuti tsopano masewero alipo amene timu makamaka bungweli laika pa mndandanda kuti matimu akhale akugwebana kumathero a sabata ino kuyambira ndi Saturday kodi ziyenda bwanji kumathero a sabata ino. Matimu angapo akuyenda ndipo ena ali pa khomo, ena sanapeze chipambano, ena sadagonje masewero awo. Koma masewero amene akhala kuyambira zonse ndi masewero pakati pa timu ya Craig Sporting Club komanso Kamuzu Barracks pakhale pa Dimba Stadium kuja kumchinji. Kenako Chitepa United ilengera naso yachula ndi anzawo a Civil Service United amene sadagonje kufika lero komwe pa Chitepa Stadium, pamene Luwana Mitundu FC ikuma timu ya Mighty Wanderers. Osewa akuchoka kugonja masewero awo, wina la Mulungu wina lolemba. Wanderers idagonja ndi FCB Nyasa Big Bullets, pamene Mitundu Luwana Mitundu idagonja timu ya Masters FC 2-0 pa bolo lomwe la Bengu masewero chika sabata latha. Pamene timu ya Ekaya nayonso ikusakasaka mapointi yake atatu yamba mu mpikisano wa FDH Premiership pamene akhala kumana timu ya Moyale Barracks pakhale bolo lija la mpira kuchiwembe mu mzinda wa Blantyre. Zimenezo ndi masewero oyamba amene achitike ndithu Saturday tisanabwere ku Sunday kodi ntchito ikhale ikuyenda motani. Sunday ziliko tsopano pa Joyce Chitsulo Stadium kumwanza pamene FCB Nyasa Big Bullets itachokera kupambana ndi anzawo a Mighty Wanderers. Akhala kumana ndi anyamata a Red Lions anawonso amene akuchita kupambana gonja sitimu ija ya Goshen City Dedza Dynamos ndi zigoli zitatu kwa do. Apa akumana pa Joyce Chitsulo pamene Karonga United ikumana timu ya Mafuko FC pakhale bolo lija la Karonga Stadium, pamene Silver Strikers ndimeneko nawo sadagonja masewero awo ndi timu ija ya Blue Eagles akumana timu ija ya Masters FC pamene pakhale bolo lija la Silver Stadium. Nkhondo inayangirawo imeneyi akuti Peter versus Peter, kuli Peter Shoes Mgangira kumbali imene ya Silver Strikers, pamene kumbali imene ya Masters FC kuli Peter Mjojo Mponda. Osewa aphunzitsapo timu ya Silver Strikers komanso tumikirapo timu ya dziko lino ya Malawi ngati osewera komanso ngati aphunzitsi. Akukumana tsopano kumathero a sabata imeneyi pamene timu ya Goshen City Dedza Dynamos nayonso ikhalire pa khomo kulandira alendo a Blue Eagles pa bolo lija la Dedza. Nde ntchito ilipo tsopano. Tukamba kuti Goshen City Dedza Dynamos versus Blue Eagles. Blue Eagles ndi timu imene nayonso zawo zikuyendera bwino pene Goshen City sinapeze kuchigoli mu season ya 2026 mpaka 2027 komanso sidapambane ku masewero aliwonse mu season imeneyi. Chimene yachita nchuti kungopanga draw kapena kufananiza mphamvu masewero oyamba ndi timu ya Moyale Barracks.
ndi zitemotera ndithu kufika tsiku la lero. Kuyang'ana log table, Masters FC ndi imene kutsogolera masewero okwana atatu ine point yawo ukwana 9. Pamene matimu a Silver Strikers, Civil Service United nawonso kumeneku sada ali ndi mapointi yawo ukwana 7-7. Kukamba kwa chimwe chidule kuchita moteremo kuphatikiza kuti timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Tionereka izi kena kuti bwenanso. Looking for the best sports live streaming teams? Then at God TV, we will offer you the best live stream of any athletic event at a reasonable price. One of the most reliable media teams for major corporations. The God TV. Tipilire tsopano ndi nkhani zathu za masewero pamene tibweranso kuja kumpikisano wa NBS National Division League umene sabata latha aukhazikitsa kumene taona kuti the return of Extreme FC imene ili ndi lingaliro lodzama kwambiri kuti mwina nkutheka nkubwereranso mu Super League imene ikuthandiza padakali pano ndi FDH Premiership. Tikambe kuti sabata latha amene amakhazikitsa masewero timu ya Extreme FC idakweza timu ya Yana Mitete Zita ndi chigoli chimodzi kwa do. Beston Jim ndiye katswiri wake amene adamwesa chigoli chimenecho. Komabe sabata lino tsopano bunge loyendetsa masewero ampira amene dziko la FAM latulutsa ndandanda wamasewero amene akhale akuseweredwa kuyambira ndithu Saturday kuona kuti zonse zikhale zikuyenda motani. Tiyambire masewero amene achitika ndi Super Bowl la Rumpi Stadium pamene Muzuzu City Hammers ikuma timu ya Bangwe All Stars pakhale pa Rumpi Stadium. Pamene Changalume Barracks ikuma timu ya Mbangweni FC pakhale pa Zomba Stadium. Pamene la Mulungu lake ali ku masewero okwana atatu tsopano. Tukamba za Mtaja United kuma timu ya Songe Border FC pakhale pa Balaka Stadium. Pamene Mighty Tigers ikuma ndi anzawo Achirobo United pakhale pa bwalo la mpira mumzinda wa Blantyre. Pamene la Mulungu tukamba kuti Fomo FC ikumana timu ya Ndilande Stars pakhale pa Mulanje Park Stadium. Tikambe kuti matimu atatu adapambana kukhala katswiri mu season yatha kulowa mu liga ikulu ya mdziko muno. Matimu a Red Lions tukamba za Baka City komanso timu ya Mitundu Baptist ndi amene ali mu Elite League ulendo uno. Kwa matimu ngati Mighty Tigers tukamba za Muzuzu City Hammers komanso Songe Border amenewa adawatulutsa mu ligi ndipo akhala kutumikira mu National Division League. Pamene matimu a Changalume Barracks tukamba za Chirobo United, Mbangweni FC komanso Extreme FC ndi amene adapangidwa promote kuchira ma regional leagues kuti apite akasewere mu National Division League. League imene imaseweredwa ndi matimu amene apakatikati tsono amene akudzikonzekeretsa kukasewera mu ligi yaikulu ya FDH Premiership. Ndi ntchito iliko kumathera sabata ino kodi ndi ndani amene atsalire timu ya Extreme FC kuti mapointi onse atatu, kapena ndi ndani amene atsanzire timu ya Yana Mitete Zita nawonso kuti agonje masewero awo. Zimenezi ndizokhuza makamaka masewero amenewa amu ligi imeneyi, ligi ya National Division League. Kuja kumeneko tibwere nkhani yokhuza masewero aja aku chigawo chakumwera kuja amati Finca Southern Region Football Association League. Woikonda amangoti one touch. Kuchita moteromo ndi kusalakwitsanso ayi. Masewero alipo okhazikitsa mpikisano umenewu amene achitike paja pa Joyce Chitsulo Stadium kumeneku ndi kumwanza. Masewero amene akhazikitsa zonse ndi pakati pa timu ya Mwanza Stars komanso ndithu timu ya FCB Nyasa Big Bullets Reserves. Masewero amenewa achitike ndithu kumeneku kumwanza. Koma panali nkhani manyong'onyong'o ndi zina zoterozo kuti zikhale zikuyenda motani pamene fixture tsopano yafanana mphamvu kuti la Mulunguli kuli masewero awiri tsopano. Bullets yaikulu kuma Red Lions mu FDH Premiership pamene mu Finca kuli masewero so pakati pa timu ya Mwanza Stars komanso FCB Nyasa Big Bullets Reserves. Bola lake limodzi lomwero nthawiso yofanana. Komabe akuti mabungu awiri amenewa akukambira nabe kuti aone kuti zikhale zikuyenda motani potengera kuti bwalo la Kamuzu tsopano silikugwiritsidwanso ntchito yotumikira masewero mligi ina iliyonse imene ili pansi bungwe la Football Association of Malawi. Koma timva tisanafike mawa kuti zonse ziyenda bwanji, kodi masewero amene akhalepo ndi masewero ati ndi masewero a Mwanza Stars komanso Bullets Reserves
kapena ndi masewero pakati pa timu ija ya FCB Nyasa Big Bullets kapena timu ija Lions, timva bwino lomwe kuti zonse zikuyenda motani. Tonera izi kena kuti bweranso ndi nkhani zakunja kwa dziko lino. Tibwere ku nkhani yokhuza masewero a mpira wa miyendo, koma tikamba za kunja kwa dziko lino kukhale masewero siku a tsiku la lero 9 koloko usiku pamene matimu a Aston Villa akhala ku matimu ya Liverpool. Kodi zikuyenda bwanji kumeneku? Tione kuti zonse zitha bwanji. Ntchito ilipo kumeneku ndithu ndi usiku wa tsiku la lero lachisanu pamene 9 koloko Aston Villa maso ndi maso ndi timu ija ya Liverpool. Bolo jake ndi paja pa Villa Park. Kodi ndi Liverpool imene ifuna kuti nayonse ikhazikike mu top 4 kapena ndi Aston Villa nayonse ifuna kumenyera nkhondo yoti Champions League nawonso adzayioneko season ya mawa? Tidikire kaye. Pamene la Mulungu kuli ntchito tsopano. Manchester United kuma timu ya Nottingham Forest nthawi ya 1:30 masana. Pamene Brentford isula ndi timu ya Crystal Palace nthawi ya 4 o'clock madzulo. Pamene Leeds FC kumanaso ndi timu ya Brighton nthawi ya 4 o'clock madzulo. Limeneli ndi la Mulungu tsopano. Kamba za masamena akhala kupitirira ndi Lolemba, tukamba za timu ya Arsenal kuma timu ya Burnley. Ntchito yofuna kukhala katswiri tsopano ikuonekeranso pamenepa pamene timuyi ikhale kumana ndi timu imene ya Burnley. Pamene Bournemouth kuma timu ya Manchester City 8:30 usiku wa lachiwiri. Pamene Chelsea maso ndi maso ndi timu ija ya Tottenham Hotspur lolo makamaka lachiwiri lomweli pa bwalo limeneli la Stamford Bridge. Zimenezi ndi mene zikhale zikuyendera kumeneku mkumangalani. Timu ya Arsenal ikutsogolabe pa number 2 pake pabwera timu ya Man City, ku number 3 pabwera timu ya Manchester United. Kodi zitha moteromo kapena tona kusintha kwina kulikonse pakuta pa ndime. Masapota ochemelera kuno kumudzi Malawi timu ya Arsenal akuchilimika tsopano kuthamanga kupanga makomiti yawo kuti asangalalire ukatswiri wa English Premier League. Kodi zitheka kapena akhazikitsira ukatswiriwu kapena angokhazikitsa ukatswiri ukhawapita mbali ina? Tidikire kaye. Manyongonyongo zokambakamba ndi zikukambidwa, komabe nkhani kumakamba moteromo. Apa kundifikiza pa nsiziro pa nkhani zathu za masewero pano pakanema wakodi. Tikumanenso ndithu Lolemba pamene lidzabwere pano kupatsaniso nkhani zina ngati zimenezi za masewero. Koma tikumbukire kunena kuti kanema ndi ameneyo timakupatsaniso ma update ama game osiyanasiyana kuphereza pa game imene ikhale usiku wa tsiku la lero Aston Villa komanso Liverpool. Be on the lookout pamene the Code TV Sports Desk iliyede kukupatsani ma updates ndi zotsatira zonse zosiyanasiyana pa kanema wanu wa Code. Tulirano kuone kanema ameneyo ndipo Mulungu akudalitseni.